Nandiyaziva imfundiso zakho kodwa inyama yami isathandwa wayo ukhona lo moya ovuthayo yena uyandibambezela lo moya kodwa ngifundisiwe ukubaluleka kwezimiso kodwa ayibo lo moya wona udlala mubi ngoba angafuni ngimamele izinto uyandibambezela mihla yonke kodwa ngifundisiwe ukubaluleka kwezimiso namhla ngithi hayi lo moya mawuthethe kimi udlala Nkosi sethu sayifumana kwincwadi yezenzo 19 sizoyihlanganisa nencwadi kaYohane wokuqala kanye nencwadi kaYohane 17 ifundeka ke ngolhlobo izenzo 19 verse 1 Sizawuqala kwi-verse 1 sihle nayo siyoma ku-3 okanye ku-4. Ke kaloku kwathi xa uApolo aseKorinte uPawulos sewatyhutshile amacala asentla weza eEfesi wafumana abafundi bathile wathi kubo umoya oyingcwele namamkela na nakholwayo nje. Bathi ke bona kuye asizanga sive nokuva ukuba kukho umoya oyingcwele. I-concern kaPawulos apha yayingekho ukukholwa kwaba bantu, yayilungile into yokukholwa kwabo, kodwa wayesazi into yoba olu kholo lwabo alunako ukusasteyneka, alunako ukugqibelela umoya oyingcwele ungekho. Nantso ingxaki kaPawulos kula makholwa. Athi ke la makholwa enyanisekile asizange sive nokuva ngantoni, but bayakholwa kuThixo. Baninzi ke abantu abakholwa kuThixo kodwa abangazinto ngomoya oyingcwele. Hayi kuba abeva kuthethwa ngawo, but abayazi imisebenzi kabani
kamoya oyingcwele kuba zange bathini. Kuyacaca ke uba lo moya oyingcwele awusuke nje umehlele umuntu la athetha ngayo. Ukhona umoya oyingcwele obawelayo abantu, njengoba nawe ungathi nje ulapha enkonzweni nje wathi ngolwa suku lokwamkeliswa komoya oyingcwele wakuwela nawe. Uyabona ke into ekuweleyo ayingeni ngaphakathi, ihlala ingaphandle. Ngamanye amazwi ayikusebenzi wena, uhlala uyilanto ubutheni ubuyiyo. Uzomane usixelela into yoba ikakade lam into ethile andidibani nayo mna. Now ngeli xesha abantu abamkele umoya oyingcwele bemkile emakakedeni, ithemba labo linye nguThixo. Abantu abamkele umoya oyingcwele bayabonakala, njengabantu abawelwe ngumoya oyingcwele bayabonakala. Yiyo le nto umva ethetha apha uYesu Kristu athi baninzi abaminyiweyo kodwa bambalwa obunyilweyo. Uyabona ke ngolu suku lwe-New Year anga uThixo angakonyula nawe uwelwe ngumoya, ube phakathi kwabanyulwa, ngoba iyabonakala le nto uba ungayamkelanga le nto ingumoya oyingcwele. Kuyabonakala uba awamkelekanga apha kuPawulos. Uthi ke uPawulos wathi kubo, nanibhaptizelwe enini na phofu? Bathe ke bona, elibhaptizweni lukaYohane. Uyaluva ulibhaptizo? Hayi bethuna, ningathi uMphofu Nonqungu uyagxeka. Andigxeki to, into yandizama ucacisa ifact. Olu bhaptizo ngamanzi lade lanikwa igama kwa ubhaptizo olu, kwathiwa lubhaptizo lwantoni? LukaYohane. Ngamanye amazwi xa engekho uYohane lolu ngabani? Olu bhaptizo lukaYohane kuyacaca into yokuba belilungele lubhabhatizo lona lurayithi, but lulungele uYohane. Wena ke ngoxa ubhabhatiza abantu ngamanzi, olu lakho lulungele bani? Ufunda ke wena eBhayibhileni namhlanje, bafike abantu uthi yabathatha uyibasa emlanjeni uyobabhabhatiza, njengoba naseBhayibhileni kubhaliwe kuba ngobhabhatizo. Lolu ngabani olwabhaptiza? Wena unguYohane. uThixo wamlungiselela olwabhabhatiza uYohane, wamxelela into yokuba makangayi naphi ezindlini, makaphile ngantoni? Ngenkumbi. Wena uphila ngenkumbi, ubabhabhatiza ngoluphi ubhabhatizo wena? Aba bakho, because olu ubhabhatizo sifunakala eBhayibhileni lolu kaYohane, and lalisenziwe eJordani. Akho Jordani apha. Ndibeka kakubi nale nto. Loluphi olu bhabhatizo? Olu ndithetha ngalo mna lolu kaYohane. UYohane ngubani? Ngumprofeti owathunywayo uba tyeneneze indlela kabani? KaYesu Kristu. Lo mprofeti lo uzebhabhatiza yena, engadli, esidla ntoni? Inkumbi. Ngoku wena uzoba ngumprofeti obhabhatiza abantu ngamanzi, kodwa udla ukudla nemingqusho nathi apha. Ulungiselelwe ngubani? Lolu ngabani olu lwakho? Ndithetha kakubi na babhemi? Hayi ke masiqhubeke ke.
Uba kanizundiphendula ndiyayazi loo nto. Kodwa ke ndiyanixelela le. Alright, masiye kule ndawo. Uthi nakholwayo nje. Uyamqonda oba akana problem ngokukholo abakholwe ngantoni ngalo. Kuba lokukholo lunjani lunye ukholo. Ubuyakholwa lunye ukholo. Ukholo kukuthembela kuThixo nokukholosa ngabani lukholo olo. That is why kuthiwa lunye kuba noThixo utheni mnye. Kodwa ukholo olu ayonkolelo ebantwini. Kukho izinto abantu abaziphazamisayo. Inkolelo ebantwini nantoni nokholo. Inkolelo ebantwini kufuneka ibe khona ebantwini ukuze kube khona ntoni uxolo phezu komhlaba. Because uba abantu abakholelwa kwabanye abantu uxolo alinoba khona. But ukholo yinkolo ebheke kubani kuThixo. Kukukholelwa kubani kuThixo kuphela. Lukholo olo. Yiyo lento uva umpostoli uPawulos ethi luza ngokuva. Ukholo luza ngokuva. Umbuzo ke uthi ngokuva ntoni? Uthi uYesu Kristu xa bebuza abapostile bakhe babuza ukuba sithini na ukwenza imisebenzi kaThixo. Impendulo ithi kaYesu Kristu, kholwani kulowo uthunyiweyo. Ndizama uphendula lo mbuzo uthi ngokuva ntoni. Yabonakala? Ngokuva lo message yalowo othunyiweyo. Ngamanye amazwi ukholo alukho othunyiweyo engekho. Umbuzo ke uthi othunywe ngubani? Kuba lokubaninzi abantu abathunyiweyo. There are so many people abatheni abathi uyabachaza pha uPawulos uthi izithunywa zikabani zikaSathane zisithe bhazalala zingene umhlaba ntoni wonke zizimisa njengezithunywa zokhanya kanti zizithunywa zantoni zobumnyama. It's not that xa kuthiwa zizithunywa zobumnyama ngabantu abakhohlakeleyo. No, ngabantu abakhohlakalanga, ngabantu abathanda uThixo. But ke ngoku bade bamenzele uThixo njengoba uThixo esithi ungazenzeli. Zebeka njani? Kwimithetho elishumi uThixo ungazenzeli nanye into emiliswe emhlabeni naphi nasemanzini. But uzawufika bona betheni bezenzela. Hayi ndithetha ngabo bantu kuthethwa ngabo eBhayibhileni. Andiqondi uba bakhona apha eSouth Africa abo bantu. Hayi aba ndithetha ngabo ngaba kuthethwa ngabo phi eBhayibhileni. Ukuba ke bakhona bawusuke bazilungise. Sibeka kanjani na? Le nto kufuneka sikholwe kuyo imessage yalo utheni uthunyiweyo. Athi ke umpostoli uPawulos bawuthini na ejonge aba bantu bashumayelayo. Uhlangana nabo pha eKorinte uthi bawuthini na ukushumayela bengathunywanga. Ayivakali intetho yami? Ayivakali izivakashi zami? Ngamanye amazwi uhlangene nabantu abashumayela ivangeli bengathunywanga hlangene nelishwa. Lishwa yeli uhlangene nantoni? Because soziyazi inyaniso. Ndibeka kanjani na? Ibe into ekhululayo ke inyaniso. Ayonto efana nantoni nenyaniso. Yabona ke njengoba kukhona ibhatha nje ithi yawuthengwa kakhulu ibhatha udibane nabantu ngoku
sebesenza imajarini bathi ibhata kodwa imajarini le andazi noba nifuna ukwenza imajarini nanani imajarini asiyobhata into nayo kuba iyathengiseka ibhata bonke ke ngoba zakwenza imajarini stock majarini bathi yintoni ibhata nasenkolweni ke kunjalo uPawulos wahlangana nobani uthi bawuthini na ukushumayela betheni kuyacaca ukuba bebekhona kwakungela xesha labo abantu abashumayela bengathunywanga uthi ke kwincwadi yamaKorinte 15 ngaphaya uthi ukuba uKristu uyashunyayelwa batsho njani na abathile kuni ukuba kukho luvuko lwabafileyo ngamanye amazwi lento iluvuko lwabafileyo nguKristu lo xa eshunyayelwa ndibeka njani akathi ukuba uYesu uyashunyayelwa abantu kufuneka bayohlule lento kaYesu noKristu uKristu ngunyana kaThixo kutsho mna loo nto ayombe ndiyive ngoMateyu ichapter 16 nevesi ngubani sixelwa nguye xa esithi uYesu uthi uYesu pha bathi abantu ndingubani na mna nyana womntu uthi uYesu xa ephendula uPetros phaya uthi unguKristu unyana kaThixo ophilileyo zingaphi ngokwento uYesu uvuma uba ngubani ungunyana womntu uPetros uthi mna apha kuwe andibonanga nyana womntu ndibone uKristu unyana kaThixo kusithiwa singamaKristu nje eli gama lobuKristu bethu was founded upon that statement esa statement sikabali siyinyaniso epheleleyo kutheni le nto ndisiyinyaniso epheleleyo uyasingqinela uYesu uthi uyabona akathi le nto eyaziyo uthi uyabona le nto ayityhilelwanga nyama nagazi uyityhilelwe ubani ngubawo kuba ngubawo kuphela omaziyo unyana ngamanye amazwi xa esithi ngubawo kuphela omaziyo unyana loo nto ithetha ukuthi bonke abapostile akho kwabawo abamaziyo ubawo umntu omaziyo ngulo uba uzityhile phi ulo nisayiva le iyo ke le nto kuthiwa kholwani kulo utheli othunyiweyo uYohane uthi Pawulos wathi uPawulos uYohane okunene wabhaptiza ubhaptizo lwenguquko lolwantoni olubhaptizo lukaYohane ngamanye amazwi uba kufikwe kuwe waguqulwa lilizwi likaThixo then ubhaptizo lukaYohane hayi ulufumene awusenanidi yantoni yalo ngoba utheni uthi lole nguquko olubhaptizo okay fine uba abantu mabakhumbule uba ngolusuku bavuma izono ngolusuku funeka bakhumbule bavuma izono abafake phi emanzini amanzi kufuneka bathi xa ibarhaxa pha bathi heyi ngale mini wasirhaxisa uYohane nathi sasivume ntoni izono okay esithi wabhaptize ubhaptizo lwenguquko esithi ebantwini mabakholwe kulowo utheni wababhaptiza esithi mabathini awungixelele ke ngoku
Xa sebekholiwe ke kulo uzayo lusekhona ubhapatizo abalidingayo lwamanzi. Hayi kaloku ndingandiphendula. Uthi mabakholwe kulowo utheni. Ngamanye amazwi wayelungiselela lowo utheni ongubani onguYesu Kristu. Ndiyayazi uba ndingayigqibile kaKristu noYesu. Ndisezawuya kuyo. Into nayo ndifuna unixelela le nto. Musani ukulinganisa uYesu noKristu. uKristu mdala kunabani kunoYesu. Kuba lokhu uKristu lo ngunyana kaThixo. uYesu lo ngunyana kaJosefu noMaria. Uthi uYesu okuzelwe ngumntu. Okuthiwa okuzelwe yinyama kuyintoni? Kuyinyama. Loo nto ithetha ukuthi okuzelwe ngumntu kuyintoni? Khangela uYesu uzelwe nini na? Uzelwe beninzi abantu, sebebaninzi abantu, naye wazalwa ngomnye wabo. Ziyabeka njani? Kodwa uKristu akazalwanga mntu. uKristu akanamlibo wokuzalwa. uYesu unomlibo wokuzalwa. Ndingakufundela wona pha umlibo kabani? kaYesu. Kodwa uKristu yena akanamlibo wakuzalwa. Ngokuba kutheni? Ngoba lo Kristu sithetha ngayo ngulizwi owayekho ekuqalekeni. Enabani? EnoThixo. noThixo ekuye. Lo lizwi lo ngunyana apha kuThixo. Lo lizwi lo itsho njalo incwadi kaYohane ube lukhanyiselo. Ayivakali le nto? Ndiphinde. uYesu msana umlinganisa nabani? noKristu. uKristu ngumdali wethu. ngumdali wezulu nomhlaba. uYesu ngunyana womntu. Njengoba naye etheni esitsho kwincwadi kabani? kaMateyu 16. But ayingonyana womntu omncinane kuthi mkhulu kuthi. Kuba uThixo ulizwi waba yinyama. Enyameni yantoni? yakhe. Sebeka njani na? uThixo ulizwi waba yintoni? waba yinyama. Watsho ke ngoku yena wangubani? wanguThixo umntu. A God man. uYesu Kristu nguThixo. Kodwa uYesu ngunyana womntu. uYesu Kristu nguThixo ngoba uThixo ulizwi onguKristu waba yinyama kabani? kaYesu. Ayivakali nale nto. Ndizama ukuya kulaa nto yothi kholwani kulo uthunyiweyo. Akathi kholwani kwabo bathunyiweyo. Bebengekho abathunyiweyo kanene? Kodwa why kuthiwe sike kuthiwe kholwa kulo umthunyiweyo? Nguye. Ubani? uKristu. Because abanye aba bathunywe nguYesu Kristu. But uYesu lo uthunywe nguKristu. Yiyo le nto umva noba sethandaza uYesu. Awumva nangemini enye esithi Thixo wethu sincede kule ngxaki. Uthi bawo. Naxa efundisa abapostile bakhe ubafundisa ukuthandaza kubani? kuyise. Ngubani lo yise? Kristu. That is why ethi kuPawulos kwincwadi yabaRoma uthi akukho kugwetywa kwaba kuKristu. Ufuna singalahleki kule ndawo. Uba esi siseko esisisaphi entsindisweni yethu uKristu. Ndiza kuni ke ngoku. Umbuzo apha uthi kula madoda. Nakholwayo nje nawamkela na umoya ingcwele. Yazi uba laa ntetho ithini? Ithi laa ntetho nakholwayo nje namamkela na uKristu. Because nguKristu othi kubapostile andinishiyi nodwa
ndinishiya nantoni nomoya oyingcwele. Uthi uya kuba ngumfundisi, uya kunityhilela nezinto endingakange mna ndithini ndinixelele zona. Ngamanye amazwi banomfundisi abantu and umfundisi wabo ngumoya. Xa kubuzwa uba wamamkela na umoya oyingcwele, kubuzwa uba uKristu lo wamamkelana. Kuba xa usamkela lo moya, wamkela uKristu. Lo moya usisizathu sokuba umve uYesu esithi kubapostile, abamkele nina, bamkele mna. Niyayiva phofu le nto? Abamkele bani? Nina, bamkele mna. Hey, bantu basepostile, ndiyanazi kaloku indlela enimthanda ngayo uBhele, kodwa umuntu endingamfuniyo nguNtonga. Indlela enimthanda ngayo ubani? uNtonga. Kodwa into enicaphukelayo le mpumlinde kaNtobongwane. Umbuzo uthi, umamkela umoya oyingcwele ongubani? Ongumhlanganisi. Umoya oyingcwele ongumhlanganisi wentlanga ezitheni. Xa wamkele umoya oyingcwele uyabonakala. Uyabona umuntu xa ephethwe luchuku, emkele umoya kaSathane, umoya wentlebendwane, uyabonakala. Ubonakala futhi engakangathethe. Uthi wawuthi gqi phaya, akhumbule laa nto ibithethwa kwi-social media, asininike. Because wamkele ntoni? Laa moya wantoni? Wentlebendwane. Ngokufanayo kumoya wobudlelwane, uyabonakala owamkela umoya wobudlelwane. Kuthi kwawuvela lo mntu kube mnandi kuwe. Now ingxaki ke ngoku esizoba nayo apha yeyokuba sithi sawamkela umoya oyingcwele sibe silibele ungafunani. Sihlaza, senyelisa umoya oyingcwele. Sikleyima uba sathini? Sawamkela. But indlela esitheni esingafunani ngantoni ngayo ibonisa into yokuba asinawo umoya wobudlelwane. Umoya wobudlelwane usifundisa ukuxolana. Awukwazi ngomoya wobudlelwane oko ubuqumbe izolo usaqumbe nanini nanamhlanje. Usifundisa ukulibala ngantoni? Ngezondo. Umoya oyingcwele imfundiso yawo kuba silibale ngantoni? Ngokuba besenziwe ntoni? Ngubani? Izolo. Ubomi mabuqhubeke ubheke phi? Phambili. Otherwise uba ngaba awunayo into yokuqhuba ubomi oluxolo, then ke uyawuma endaweni enye. Xa umoya oyingcwele ukuwele, zininzi iimpawu zokuwelwa ngumoya oyingcwele. Uyathanda ukuthetha ngawo, kodwa awuthandi ukwenza izinto uzithethayo. Uyathanda ukushumayela, kodwa awuthandi ukuphila le mpilo uyishumayelayo. Ayivakale ntinaye. Umoya oyingcwele wawukwamkela, uqala wona ume empilweni yakho, ulawule wena, ingabi nguwo olawula yena. Abantu abalawula umoya oyingcwele beva ubumamni bethi, hawu Thixo uyandixolela kule. Uzawukwenza intando yakhe. Emane ethi uThixo uzawuthini? Andazi ke noba bekhona apha endlini abantu abawelwa ngumoya oyingcwele. Ndiqinisekile bakhona. Ndiqinisekile futhi bakhona nabawamkeleyo. Abantu abamkele umoya oyingcwele ubabona ngokwaneliseka. Uyayazi le nto kuthiwa lukholo. Xa kuthethwa ngokholo kuthiwa wakholwa nje, kuthetha ukuthi weneliseka, lilizwi olivayo. Xa ungakange weneliseke intoni? Lilizwi olivayo. Uzohamba uthetha enye inyivademe esingayazi. Iproblem ulwa nale nto uyivileyo.
bonke abantu elifikileyo ilizwi kubo abeneliseka bahambe bembomba bethetha izinto ezichasene nalento bayivileyo. Nokwenza kwabo ke kuba njalo. Why ndithetha lento ngeNew Year? Ndifuna sihlubule isigqumathelo. Batshilo abantwana bathi susana isigqumathelo. Sithethe ngantoni? Sikhona isigqumathelo abantu abaye batheni bazogqume ngaso. Laa nto yokuba lo mntu lapha ecaweni weza ngam. Uyalibala into yoba wathandaza kuThixo ukuze lo mntu ezapha. Udibana ngokunaye sembathisa ntoni isigqubathelo emehlweni. Uthi hayi unje ndim. Akho mntu lapha ecaweni ngenxa yomnye. Silapha ecaweni ngenxa kaThixo. Eyokuba uthume bani kweza bani phi kuwe sisithunywa eso. Asizuqubutha esithunyweni, sawuqubutha phi kuThixo ulizwi. Mandiqhubeke ndifunda. Make siye ke kwincwadi kaYohane yokuqala. Sijonga uba uyangqinana apha uYohane. Ivesi ke ngu-18, 5, ivesi ngu-18. KuYohane wokuqala, chapter 5, ivesi ngubani? 18. Uthi phaya, siyazi ukuba bonke abazelwe nguThixo aboni. Niyamvutheni? Siyazi bonke abazelwe nguThixo aboni. Ungayingqina lo ndawo wena. Hayi kuthiwa aboni anti uvela kwi-New Year bubetha amagqongo izolo. Asikwazi ukuphuma kwakho kula maqongo uba uphume wayaphi, uzazi wena. Uzazi wena. Thina uthi xa unebhabhalaza apha sithi hayi unoba uphethwe ngumoya kaThixo because asazani nabhabhalaza. Into yebhabhalaza sazani nantoni nayo. Kodwa into endifuna ukuxela yona yile. Unyanisile uYohane. Ungqinela inyaniso. Ubuzelwe nguThixo kaloku awunokona kuba umoya oyingcwele uyakukhokhela. Umbuzo ke uzawuthi ke emntwini. Hayibo. Nisho ukuthini? Kuba lokho nisho ukuthini? Ziningi into ezithethwa ngabantu. Nisho ukuthini? Angathi nisho ukuthini? Uzawuthetha into mhlambe engakukhubekisa wena, mina ngeke nikhubekise. Kodwa hayi kaloku siyamazi noYesu ubuzelwe njani. Ngumgaqwe lo. Akunjalo ngena? Wengunyana kaJosefu ngokwenyama. uYesu waba ngunyana kaJosefu ngomoya. Wadalelwa kuJosefu ngulizwi. Kodwa ngokwenyama unyana kaSimoni umprofeti. Uyabuza ke ubuwa umprofeti wenze lento nathi siyenzayo nje. Kwazalwa bani? uYesu. Hayi inyaniso ithi babhemu. Singayenza lento sobabini. Wena ube wrong uye kwaSathane. Mna ndiye kuThixo. Ndenze lento uyenzileyo. Umahluko wam nawe wena uyenze ngenkanuko yenyama yakho. Mna ndiyenze ngeauthority nelizwi likaThixo. Ngamanye amazwi le yam into izelwe nguThixo ayizalwanga ndim. Le yakho yenkanuko yenyama izelwe nguwe. Ziyafana kodwa. That is why
kwaziwa nemtyatyambo ezimbini, enye iphuma phi emhlabeni, enye iphuma phi. Ewe, kwathiwa kulo mfo usesilumko uSolomon, khawukhaze uba yeyiphi ephuma ezandleni zabantu, iyeyiphi ephuma emhlabeni. Only the Spirit of God can tell. That's why ebuza lo uba nawamkela na umoya oyingcwele, because noba ungakholwa kangakanani umoya oyingcwele ungawamkelanga, ukholo lwakho alunawugqibelela. Ingxaki ke kamoya oyingcwele inye, wamkelwa ngesandla sompostile. Uyambona lo mpostile ke kwamkelwa umoya oyingcwele ngesandla sakhe, akafuna nasepostile. So ucinga into yoba zezinye icawe ezitheni zingamfuniyo, hayi akafuna kwaphi. uJudas wayehamba naye uYesu engasihoyanga isandla sinamandla. Dibeka kuhle letho. But ephakathi kwantoni kwabo abathi batheni bayakholwa. Yabona abantu kwethu, indaba yokuzonda umuntu sisihoko eso. Noba ungayazi bikhona into esisihoko, mna ndiyakuxelela, once ungene engizondweni uphehlelelwe ubhabhatizwe ngantoni ngenzondo, ndiyakuxelela awulali. Awulali buthongo. And la ukubiza igama lalo muntu umzondayo ukuthi inyaka kuwe, ngamanye amazwi awunakuphila, ustressed. Ingxaki ke yile, asoniwa ngabantu esingabathandiyo, soniwa ngotshomi. Uyabona uba lo mfazi wakho akakuni ufikelele kulaa nto yokuba uthi mawumxolele, and umxolele truly, awukakholwa. Ukholo lwakho lawugqibelela xa usenza umthetho kamoya oyingcwele, ubonakaliswa umoya oyingcwele ngaphakathi kwantoni kwakho. Umoya oyingcwele othini? Osifundisa ukuxolela, njengoba nathi sitheni sifuna ukuxolela. Yabona nathi siyafuna ukuxolela, nathi ke masithini. That is why uYesu Kristu esithi kubapostile bakhe xa bebanika umthandazo, bathi zenithi usixolele izono zethu njengoba nathi sitheni. Ukuba awukwazi ukuxolela abakonayo, awunawuthandaza la mthandazo, because uThixo ugweba ngokugweba ogweba ngalo. Le nkonzo ayingeke iqhekeke uxolo lutheni lukhona. Niqhekeka nje ningavani. Umoya oyingcwele anizange niwamkele. Uyafika uMartha pha ugulelwa ngintoni? Ngumsakwabo. Uya kuYesu uthi, Nkosi, ukuba ubukhona ngengafanga umsakwethu, umntakwethu. Kuyacaca uba lo Kristu sithetha ngaye luvuko nyani. Uba ukhona akufi mntu. Nawe ke ubumoya oyingcwele ubukhona kuwe, ngongaqange uduzonde. Ndibeka kubina. Why? Ngoba umoya oyingcwele ungumthuthuzeli. Umoya oyingcwele intoni? Xa uthuthuzelwa awuxoli nababhemi. Leyo ubungaxolisani yoba uthuthuzelwa noko. Ufaka uthethe into pha ndikwa region A, uNkosi Ufako xa ephakame ethetha ubalisa ngebali umuntu ocabe babonene bade baya kumantyi. Ngoxa befika edolophini uthi umantyi, emfundini uthetha into yoba lo msindo wakho mkhulu kangangoba usuke ngapha eFlagstaff kwakho wazofika apha edolophini usenawo. Ndibeka njala.
Iyacaca uba le nto ingumsindo. Into efana uba ithini iyaphela. Ake mandidlule ndisafuna nje iBhayibhile andizushumayela nabo abantu abazawushumayela. Mna ndisafuna nje iBhayibhile le. Sizoyihlanganisa ke la ncwadi kaYohane 5. Uthi apha siyazi ukuba bonke abazelwe nguThixo abuni. Usuke athi lowo wazalwayo nguThixo azigcine. Yo, ayisoyisi lento yokuzigcina babhemi. Mandiyeke ningathethi yonke into le kuba ndithe kunzima ndithi. Kodwa kulula xa wamkele umoya ingcwele. Kunzima kumuntu. Kodwa kuThixo kulula. Uthi ke ngoku uthi aze ongendawo angamchukumisi, azigcine azongendawo angamchukumisi. Umalume wena umthandazo wayithanda uthandaza ucaphukisa abantu. Wayethi umalume xa ithandaza umalume wami uthi bawo sobagcina ke abaphezulu bephezulu. Usobagcina nabo basezantsi besezantsi. Utheni alithandi le ndawo. Wonke umuntu ufuna unyuka ephezulu. Akho umuntu ufuna uhlala phi. Masidlule. Yazi ecaweni ufuna umane uhleka, umane ucula. Because uba uzosoloku uqumbile, ayizungena le nto ithethwayo. Uzawude ucinga into yoba kuliwa nawe. Kanti hayi akuliwa nawe. Into nayo kuyafundiswa. Xa kufundiswa ke usenoqonda, usenongaqondi. Kodwa xa ungaqondi funeka ubuze. Because kaloku xa ubuza ufuna uqondiswa. Kodwa xa uthule uthathe ngokuthini ngokuzixelela uba hayi ayinjalongo, then uphenduka ke ngokube indawo yokuhlala kaSathane. Because uzama ukuthi wena wazi konke. Thina sizofundiswa xa singaqondi siyabuza. Nawe xa ungaqondi buza. Okay, fine. Hayi nisafunda nje iBhayibhile namba abashumayeli bazawushumayela. Siyazi ukuba singaba kaThixo nokuba ihlabathi liphela lilele kongendawo. Uniyamva lo tata? Uthi bona bangabathi kaThixo and ihlabathi lonke liphela lilele kongendawo. Sindawoni thina kuloo ndawo? Wena undawoni kule ndawo? Uyazazi uba ungokaThixo? Ukuba ubuzazi uba ungokaThixo ngongoni. Ukuba ngawubuzazi ngongazondi, ngongahlebi, ngongathethi kakubi ngabantu, ngonganyelisi abantu, ngongagxeki abantu, ngongalileli abanye abantu. Kuba uyazi uba uYesu wathi zintombi zaseJerusalem musanda ukunililela. Zitheni? Kuyacaca uba zintombi ezithanda ulilela abantu. Yamani indlela endlela sihambayo. Uthi ke siyazi ukuba unyana kaThixo ufikile. Wasinika ingqondo ukuze simazi oyinyaniso. Athi ke ngoku sikuye ke oyinyaniso. Kuye unyana wakhe uYesu Kristu. Neva akathi kuye unyana wakhe uYesu.
uthi kuye unyana wakhe ubani? Niyazi ba ngoba kutheni? Because uYesu kwawufika umoya wenkosi phezu kwakhe, umdale kabusha, wayeka kuba ngunyana womuntu, waba ngunyana kabani? KaKristu. Yiyo lento kwatshintshwa nefani yakhe kaDavide kwathiwa nguYesu Kristu. Ifani ithetha into yobuzelwe ngulo mntu ofani yakhe utheni oyibizayo. uYesu wazalwa nguKristu, yiyo lento kuthiwa wazalwa ngumoya. uKristu ke ungumoya lo wawehla njengantoni? Njengehobe eJordani, wehlela kuye. Okay, fine. Kuye unyana wakhe uYesu Kristu athi ke ngoku nguye lo uThixo oyinyaniso nobomi obungunaphakade. Kubani uThixo oyinyaniso? Kubani uThixo? Nguye lo uThixo oyinyaniso nobomi obungunaphakade. Uthini ngapha kuYohane 17, uYohane 17 verse 5, bubo ke obu ubomi obungunaphakade, ukuba mabakwazi wena unguThixo kuphela kwakhe oyinyaniso noYesu Kristu omthumileyo. Ngamanye amazwi, uYesu Kristu lo uthunyiwe, unobomi, uthunywa ngubani? NguThixo okuphela kwakhe oyinyaniso. Ngubani lo Thixo? nguKristu. Ngulo athi kuye bawo. Khawuxabane ke ngoku, uxabane noYesu, uyakuya kuKristu. Khawuxabane ke ngoku, uxabane naba bapostile athe yena abave nina, bave mna, bave noba. Look here, imethod yokwamkela uYesu iyi-1 ibhalwe eBhayibhileni. Matthew 10 verse 40. Uthi uYesu pha, abamkela nina, utsho kwabapostile bakhe. Akathi abamkela mna, uthi abamkela nina, bamkela mna. Ngamanye amazwi, uzukwazi undamkela kufuneka uqala wamkele aba. Ndithetha irubbish? Hayi, Matthew 10 verse 40 ungayifunda nawe. Ngamanye amazwi, awunoma pha uthi ndimamkela uYesu sikuthandaze. Akamkelwa ngolo hlobo. Mamkele ngale ndlela uYesu athi wamkelwa ngantoni ngayo, not ngale ndlela yakho theni oyicingileyo. Ikhona le ndlela esicinga ngayo, esivele siphakame sithi masiphakamise izandla sithandaze, sithi siyazinikela phi. uYesu akathethanga loo nto. Matthew 10 verse 40. Uthume abantu, ugrume abantu, wabafundisa, wabanikeza izwi lobomi. Uthi kubo ke ngoku, abamkela nina, bamkela mna, bamkela noba undithumileyo. So xa uzokwamkela uYesu, awusuke uyokwamkela uYesu, funeka uqale uyokwamkela aba bathumileyo. Ibuhlungu andithi? Ndixela ke nakuni, nina nithi nina bapostile enibacukucezayo, nenibazi zimilo, nenibathukayo. Laa nto ibonisa into yokuba anikabamkeli. Ngamanye amazwi, ningafanelana lilapha, kodwa izwi likaThixo likangeni. Mhlala ngena nawubathanda njengoba nani nitheni nizithanda. Nani baveleli, niza kohlukana nokuba izishumi neminikelo yabantu.
Because usenza lento nje ulisela nje ecaweni elento ba awukayazi injongo yothumo lwakho. Nani ke bapriest abadla nabaveleli no district abadla nantoni. Niyazazi isiqalekiso eningena kuso. Namhlanje ndifuna ningene kunyaka omtsha. Ke nahlukane nantoni nezi zinto. Mhlambe ningene kuzo ningaqondi. Abantu bangena ezintweni. Ube show into batheni. NguYesu kuphela owabazi baxa bembeda bemthuka. Wabaqonda into ba hey hayi makabaxolela bayazi lento batheni bayenzayo. Nawe awuyazi lento yenzayo. Xa ulapha yenza into oyithunyiweyo. Sukwenza into oyicingayo. Iyo lento sithi isonka siyo lento uyicingayo. Ile uyinikiweyo. Wathabatha isonka. Wathini? Wasiqhekeza. Uthi lo ngubani? Ngumzimba wami. Why esiqhekeza? Uba ulwazi lwakho lusahlela apha engqondweni yakho. Sozimazi uThixo. Because ubomi obungunaphakade kukwazi. Ayikokushumayela ivangeli ingeyoqhekeza sonke. Ubomi obungunaphakade lulwazi. Xa usazi awunakuzenzela. Into eyenza abantu bazenzele babonisa ukungazi. Xa ungazi inintsi into idemesho yenzayo. That is why udibana nabantu bezakhela icawe zabo kukungazi. Sebeka njani na? Ukungazi. Wathi awubabona ke uYesu wathi baxolele bawo ngoba bayazi into abatheni abayenzayo. Nawe ke lo moya wawuhlala ngaphakathi kwakho uwamkele. Uyazi lento yoba abantu ezinto bazenzayo bezenza kuba abazi. Iyo lento ke uYesu wathi kubapostile bakhe hambani nibenze abafundi zonke ntoni inhlanga. Hambani nithini? Xa wamkela uthumo lwabapostile wamkela ukuhamba wazise izindaba. Ubenze abafundi zonke ntoni inhlanga. Wamkela ukwazisa lo Thixo ehleli phi enyameni. Wamkela ukwazisa abantu uba xa behlonipha abanye abantu bahlonipha uThixo. Uyamkela ukwazisa abantu uba xa bebeka abazali babo bahloniphe uThixo. Wamkela ukwazisa abantu uba xa betshaya inyayope badalele uThixo. Ngoba uThixo unyana kaThixo ufikile wasinika ingqondo. Xa uke ngoku wena uphazamisa ingqondo ulwa noThixo ngoba uphazamisa indawo yokuhlala kwabani kukaThixo kulo moya wakho. Ubuzawunxila. Ukunxila kuzaphi? Phazamisa uThixo. Yiyo lento umvapha esithi ufikile unyana kabani kaThixo. Wasinika ntoni? Uyabona lento yoba uthi ubuhleli nje ubucinga ngemali ubucinga ngokuba uyawudla ntoni na. Ibonisa into yokuba awathembi lamandla uThixo akunike wona. Uthi uThixo ziqwebeleni ubutyebi phi emazulwini. Ziqwebeleni. Ukuba ukholose uthembe uThixo nale ngxaki yakho ikuphazamisayo xa uzecaweni uzawuphuma apha iphelile. Uzawuphuma ingekho. Ukukholosa ngoThixo kwenza izinto zakho amadabi akho angaliwa nguwe aliwe nguThixo. Xa ukholose ngoThixo noba sowuhamba emfuleni wethunzi lokufa
awoyiki into ngoba uThixo utheni uyamazi ukuba unawe. Yiyo le nto umva kuYohane sithi apha siyazi ukuba singaba kaThixo. Ndibuza ke wena, uyazazi wena? uYohane wasigoca wafikelela ekubeni into yoba yena ungokaThixo. Ungathetha the same thing now? Kule new year ke masiphume sithetha the same thing. Uyayazi indaba eyenza into ubomi benzima kokuba ubomi sifuna ubenza. Ubomi awunakubenza, kufuneka ubuphiwe ubuphile. Ubomi uyabuphiwa. Yiyo le nto athi thandazani. Usomandla ninike ntoni? Isonka semihla uyabuphiwa ubomi. And once uThixo akuphi ubomi bakho akho mntu nokuthatha. Selethanda. Sihlangana nengxaki ezininzi apha. Ubuhlangana, uyazi xa ungumntana ompostile uyafunda esikolweni. Ungena ngoJanuary, laa mini ungena ngayo uyayazi uba uzawupasa at the end of the year. Futhi awunayo enye into. Isibopho sakho asiqali laa mini ubhala. Siqala ngalaa mini urejistarisha. Ya, ngalaa mini urejistarisha uyayibona idigri yakho ingekafiki. Laa nto ke ikwenza into yokuba zonke izinto zakho uziphosa uzinikele phi? kuThixo. Uyazi xa ukholwa, xa uyiphatha nje incwadi ubiza amagama amathathu. Ngexesha yena wayephethe indebe yakhe uYesu yentlungu, eyakho intlungu zezincwadi, uyithatha le ncwadi uyithi uthi mayidlule le ndebe, kungabi ngokuthanda kwami ibe ngokuthanda kwakho. Dabula iphepha uyoma ngaphaya. Zebeka njani? Ukholo lunemisebenzi. Alukho ukholo oludala.